Postoje satovi koje kupiš zato što imaju neku veliku povijest, jaki mehanizam, posebnu komplikaciju ili zato što su dio neke ozbiljnije kolekcije. A postoji satovi koje vidiš i jednostavno kažeš čekaj malo, pa ovo izgleda odlično za svoju cijenu. I upravo takav sat imamo danas. Ovo je Casio MTP Tiffany. Tiffany cifer u posljednjih je nekoliko godina postao izuzetno popularan zahvaljujući Rolex Oyster Perpetualu i Patek Philippe Nautilusu, ali ovdje ne morate izdvajati 10.000 eura. Ovaj Casio košta svega 50 eura i baš zato je ovaj sat zanimljiv. Jer ovo je sat koji izgleda zabavno, ljetno, svježe, nosivo, a košta otprilike kao jedna večera ili normalni shopping u dućanu. A ono što je najbolje, ovaj primjerak imam već 3 godine, baterija i sat rade odlično i za tu cijenu predstavlja best buy opciju. Dobrodošli natrag na kanal Svijet satova. Ako volite satove, realne recenzije, onda ste na pravom mjestu. Danas ne pričamo o Rolexu, Tudoru, Omeginim mehanizmima ili nekim limitiranim mikrobrendovima. Danas pričamo o vjerojatno najpoznatijem brendu satova, o Casiju. Ovo je MTP Tiffany. Glavni razlog zašto je ovaj sat postao toliko popularan je naravno njegova boja. Taj svjetlo plavi Tiffany cifer odmah privlači pažnju. Napišite mi u komentare je li vam ova boja i dalje top ili vam je možda cijeli ovaj Tiffany hype dosadio. Realno, Casio je ovdje napravio odličan potez. Uzeli su jednostavan, klasičan dizajn i ubacili boju koja je u zadnjih nekoliko godina postala jako popularna u svijetu satova. Naravno, ovaj model postoji i u drugim bojama. Ima tamnijih, klasičnijih, mirnijih verzija, ali ova Tiffany boja je definitivno najpopularnija. I potpuno razumijem zašto. Jer čim ga stavite na ruku, sat izgleda veselo, ljetno i lagano. Nije ozbiljan na onaj način kao neki diver ili dress sat, nego ima taj bezbrižni vibe. Ovo je sat koji ne pokušava biti nešto što nije, ne glumi luksuz niti ozbiljan horološki komad. Ovo je jednostavno Casio u dobroj boji i to mu je najveća prednost. Dizajn je vrlo jednostavan, imamo klasično čelično kućište, metalnu narukvicu, datum na 3 sata i taj svjetlo plavi cifer koji nosi cijeli sat. Bez te boje ovo bi bio sasvim običan Casio, ali s ovom bojom sat dobije potpuno drugi karakter. Cifer je zapravo glavni razlog zašto ljudi kupuju ovaj model i nema smisla pretvarati se da nije tako. Ta Tiffany nijansa izgleda stvarno dobro, pogotovo na suncu i zato mi je ovaj sat posebno dobar za ljeto. Stavite ga uz bijelu majicu, kratke rukave, more, sunce, laganu odjeću i sat jednostavno paše. Nije napadan, ali se vidi, nije skup, ali izgleda simpatično. I ono što je najvažnije, nije luksuzan sat, veoma je jeftin, ali ima svoj šarm. I to je nešto što Casio zna pogoditi puno bolje nego neki skuplji brendovi. Inače, na kanalu sam radio već recenziju Citizen Tsuyose u ovoj boji, pa definitivno bacite oko jer to je nešto skuplja varijanta sličnog sata. Idemo dalje na specifikacije sa kojima nećemo previše daviti jer ovo nije sat koji se kupuje zbog mehanizma ili nekih ozbiljnih tehničkih karakteristika, ali ajmo reći ono bitno. Sat je veličinom jako nosiv, ima oko 38,5 mm što je po meni odlična mjera za ovakav tip sata. Nije premalen, nije prevelik i na većini ruku izgledat će sasvim normalno. Debljina je oko 9,2 mm što znači da je sat dosta tanak i lagan za svakodnevno nošenje. Unutra je kvarsni mehanizam, nema navijanja rotora i nikakve filozofije. Jednostavno radi točno na bateriju. Baterija je deklarirana na otprilike 3 godine. Moj primjerak imam već više od 3 godine i još uvijek radi normalno. Nije stvarala nikakve probleme baterija, sat i dalje odlično radi i to je upravo ono što od ovakvog Casija očekujem. Jednostavnost bez drame.
Na ruci je sat baš ugodan, nije težak na način da vam smeta, nije ogroban, uopće ne strši i ne morate brinuti oko njega. I mislim da je to ključ ovog sata. On je za bezbrižno nošenje. Sat koji stavite na ruku kad idete van, kad idete na kavu, na more ili kad želite nešto lagano, ljetno i opušteno. Ne razmišljate o tome hoćete li ga ogrebati ili jeste li ga slučajno lupili u stol. Jer ovo je Casio od 50 eura i upravo ga je zato lako voljeti. Kod skupljih satova često postoji taj moment da ste malo previše svjesni što nosite i pazite da ga ne oštetite, dok kod ovog sata tog nema. Samo ga nosite i uživate. Za svoju cijenu ovaj sat je odličan. Neću reći da je savršen jer nije. Narukvica nije luksuzna, kućište nije na razini puno skupljih satova i završna obrada je jednostavna. No osjećaj u ruci je sasvim dobar. Za 50 eura ovo je best buy. Dobijete sat koji izgleda dobro, radi pouzdano, ima zanimljivu boju, može se nositi svaki dan i nakon 3 godine kod mene i dalje funkcionira normalno. To je veoma velika stvar, jer danas je lako izgubiti se u satovima od nekoliko tisuća eura, ali nekad je baš ovakav sat podsjetnik da ne mora sve biti skupo da bi bilo zabavno. Jedna stvar koja nije baš dobra kod sata je luminacija. Nije nešto posebno, no mora se odmah reći. Ovo nije sat od kojeg to očekujemo. Luminacija postoji i to je dovoljno. Budući da ovdje pričamo o Casio od 50 eura, ne možemo očekivati neki jak lum kao na ozbiljnom diveru. I to nije neka velika mana, jer ovaj sat i ovako ne gledam kao alatni sat za mrak, ronjenje ili neke ozbiljne uvjete. Ovo je dnevni, ljetni, casual, zabavni sat. A u toj ulozi svoj posao radi odlično. Ako moram nabrojati mane, rekao bih ovako. Prvo, narukvica je ok, ali nije nešto posebno. Radi svoj posao, dobro izgleda iz daljine, ali ako ste navikli na nešto kvalitetnije narukvice, osjeti se da je ovo ipak budžet sat. Drugo, luminacija je slaba. Treće, završna obrada je osnovna. I četvrto, ono što će možda neki se složiti, neki ne, možda je malo ovaj hype vezan uz Tiffany boju već dosadio. Nijedna od ovih mana nije ozbiljna kad se sjetimo cijene, a ovaj sat u svom cjenovnom rangu nudi jako puno. Ovo je sat za ljude koji žele nešto lijepo, zabavno i pristupačno. Za ljude koji žele ljetni sat, Tiffany boju i ne žele trošiti puno novca. Ovo je sat za ljude koji možda tek ulaze u svijet satova i za ljude koji već imaju skuplje satove, ali žele nešto casual što mogu nositi bez ikakve brige. Mislim da je upravo to njegova najbolja uloga. Ovo nije sat koji kupujete da impresionirate nekog tko zna svaki detalj o satovima. Ovo je sat koji kupujete jer vam se sviđa i jer za malo novca dobijete puno zabave. Meni je ovaj sat jako drag upravo zato što je jednostavan. Imam ga već oko 3 godine i nikad nije glumio nešto što nije. Nije najkvalitetniji, najposebniji ili najskuplji, ali je jedan od onih satova koje mogu bez razmišljanja staviti na ruku i znati da će odraditi posao. Ljeti pogotovo, jer ova boja ima smisla kad je sunce, kad se nose kratki rukavi i kad je sve malo opuštenije. I svaki put kad ga nosim podsjeti me da satovi ne moraju uvijek biti ozbiljni. Nekad sat može biti samo zabavan i to je sasvim dovoljno. Zaključno, Casio MTP Tiffany je po meni jedan od najboljih budžet satova koje možete kupiti ako želite nešto veselo, nosivo i drugačije. Za oko 50 eura dobivate sat koji dobro izgleda, ima popularan Tiffany cifer, nosiv je jednostavan i kod mene se pokazao pouzdanim kroz otprilike 3 godine nošenja. Baterija i dalje radi, sat radi normalno i nisam imao nikakvih problema. Naravno, sat nije savršen kao što sam to već napomenuo, ali sve je to očekivano. Ono što je bitno je da ovaj sat ima svoj šarm, odličan i za ljeto, za bezbrižno nošenje i za trenutke kad želite staviti nešto na ruku što izgleda dobro, a ne traži nikakvu posebnu pažnju. Za mene je ovo best buy, ne zato što je najbolji sat na svijetu, nego zato što za jako malo novca daje jako puno zadovoljstva. I to bi bilo to za današnji video. Napišite mi u komentarima što mislite o ovom Casio Tiffany modelu. Ako vam se ovaj video svidio, bacite like, pretplatite se na kanal i zapratite me na društvenim mrežama. Linkovi se nalaze u opisu videa. Također pridružite se grupi Hrvatski satovi na Facebooku, link je u opisu.
a mi se gledamo već u sljedećem videu, točno za tjedan dana, subotu u podne.